Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginanapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanay nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanang sang isa katinuga nga puno sang paghinikit, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay hanya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon, sa kasugpon sa aton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. Sila atong sa ulan. Kinanglan nga malabot atong sila. Amo, ano yung mangin? O sinta siningin so, des kung hindi natin, liwat na mabalik si Pancho. Oh, animal, gid. Paano siya nakagawa sa basement? Ambat! Wala ko ano. Animal, gid. Sa din ba na siya makanto? Pasaka na sa bukid ang ginausoy niya nga dalan. Ha? Hindi niya kami nga anong dalan, de. Ano lumpas ang dalan? Madakpan gani siya liwat. Kadinahan ko na gid. Siya agad nga hindi na siya makapalagyo. Ano? Mamamang kita tanong bika mo. Tinuha ba ng guma? Sige. Hindi pagpaisi-isiha ang motor. Tumuron ko ang gumas ang pick-up. Pare. Wala tanda. Wala umigo. Animal! Tinuha niwat. Ano kanyang paisi-isi niya ang pick-up? Tinuha niwat. Animal, ginatiro kita. Paisisi ang silakyan. Oo. Animal, Animal. nagapasaka na kita sa bukid. Sir Panso, halong ha. Pilas ang kilis ang dalan. Ba? Ginatiro nila kita. Ba? Uy. Naigong guma. Nag-iisi-isi kita, Sir Panso. Hindi ko na makuturo ang marubela. Nagapagantong na kita sa kilis ang dalan. Mahulog kita sa pilas. Hindi! Mahulog. Hindi! Hindi! Animal, nahulog ang pick-up kami, ha? Di pugay, ah. Nahulog ang pick-up. Sige, uwi. Tulog ka sa idalom. Tulog ka. Kitaon halin dire. Nagasiga pa ang headlights ang pick-up. Ang namusik na hini? Taposik na hini kay manang trudis mo? Sige na. Panaugan ninyo sa idalom. Basi kung buhay pa si Sir Pancho. Tulog ka ninyo. O hindi! Gulpi na nagkalayo ang ulo sa pick-up! Tulog! Oo! Hindi! Malupok ka na siya ang pick-up! Di pugay, ah! Animal! Nagkarap-karap ang pick-up! Ay, ama, malahain nun, di. Daling ka mo, mahalin lang, tadi. Iyo nga, may nakamati isang lupok. Sindi malukay, makanto na, di. May pamalay sa unano. Daling ka mo. Sakay na kamusin yung mga motor. Mahalin, tadi. Bullshit, kid! Bullshit! O sige na! Sakay na kamo sa inyo mga motor! Mahalin na kita dire! Sakay na kamo! Sino na nagpanawag? Wisit. Isturbo. Ang animal nga bulldog. Siya nagpanawag. Sabi ko.
Hello? Visit ka! Istorbo ka! Madam, pasensya gid, madam, malain ka balita eh. Anong siling mo? Anong malain na balita? Madam, si Sir Pancho, Ano si Pancho? Ha? Ano natabo kay Pancho? nakapalagyo si Sir. Ano? Oo, madam, nakapalagyo si Sir. Ay, nakagawa siya sa basement. Ginlagas man namon siya. Ang iya pick-up ka ginasakyan, pero nakapalagyo gid siya. Oo, di! Nadakpan niyo? Oo, wala, madam. Ano? Oo, di malas gid, madam eh. Nahulog ang pick-up ni Sir Pancho sa pilas. Upod gid siya sa paglubok sini. No! Ay, pahigat ka mo. Mga pulis! Sir! Sunugin ang salakyan sa dalom. May nasunog na tao sa sulod sa salakyan. May nagpanaog na to sa ubos. Sunugin ang nagasakay sa salakyan.
Maria. Maria. Sino ka? Maria, palangga ko ikaw. Palangga ko ikaw. Palangga ko ikaw. Sino ka? Hindi ko pagtalikdi. Sino ka? Sino ka? Ah! Sino ka? Sino ka? Ay, sus, Inday. Ay, bugtaw, anay bala. O, Inday, bugtaw. Ay, bugtaw. Ay, sus, bugtaw siling ko. Ganagali. Ay, oo. Ay, sus, kaina ko pa ikaw pukawon, tani, kay huy alagyan iningin tulugan mo sang mga nagasimbaho. Himusa na ang karton mo. Pasensya, gid Lula, ha? Humusan ko na ang karton nga gintulugan ko. Ay, dali. Dito ibutang sa mga dala ko man. Dito bala sa kilid, ho. Akon ina dira ginaplastaran. Ara man lang dira ang iban ko nga mga gamit. Pwede, Lola, ha? Ay, oo. Ay, dali ka dito sa pwesto ko. Bitbita na ang karton mo. Oo, Lola. Kumusta nang tulog mo nung idog? Medyo okay man. O galing di ako makatulog sa mayo. Si Maria ang paminsar ko. Nahangpan kong balatyagon mo nung idog. Pareho kita sa ginabatsyag. Hindi man ako matulugan sang maayo. Ang anak ko lang ang aras sa pensar ko. Sa banta ko, wala pa siya makalindre sa Bacolod. Ari pa siya, Dre. Sugdan naton sa bunga adlaw ang pagpangita kay Maria nung idog. Oo, Marina. Di ba gani ako mapamtang eh. Tumtum nga hindi ko makita si Maria. Si Esther ang nagapanawag. Sino? Si Esther. Excuse me, ha? Sabton ko anay si Esther nung. Sige, sabta si Esther. Hello, Esther. Good morning. Good morning, Miss Marisa. Nakatawag ka man. Ano ang balita? Miss Marisa, malain ang balitang nasagap ko. Ano? Ano ina? Miss Marisa, may malaing nga natabo kay Sir Pancho. Ha? Balita kaina sang aga nga ang pick-up ni Sir Pancho nahulog sa isa ka pilas sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Ano? Ho, Miss Marisa, kag suno sa balita, nahulog kag naglupok ang among nga salakyan sang magtupay ni sa idalong sang pilas. Kag nasunog ang nakasakay diri kag ginaduha-duhaan kasi Pancho Zaragoza. Diyos ko! Hindi! Hindi! Patay gid yung kana niya sa aksidente. Napatay gid. Baka lang Pancho! Pancho, love! Gano'n tapuhin sa imo? Paano na ako karoon na wala ka na? Pancho! Pancho! Kagit pa yan mo ako! Pancho! Condolence. Esther, gano'n tapuhin wala na si Pancho. Patay na ang banag ko. Hindi ko mabato na natabungin ni kay Pancho. Hindi ko mabaton! Pancho! Wait! Nalipong si Madam! Puliginin niya ako! Nalipong si Madam! Puligin si Madam!
Nauli kita sa pagluwas kay Sir Pancho Marina. Si Trudis gin ang nagpapatay kay Sir Pancho. Wala maaksidente si Sir Pancho, kundi hungod nga ginhulog sa pilas ang iya salakyan. Animal gid si Trudis. Sapat gid siya. Wala siyang tumpong sa kalain. Demonyo ang babae nga to. Wala siya nahadlok magpatay. Kinanglan nga makita naton si Maria Marina. Ara sa katalagman ang kabuhi sang bata mo sa kamot ni Trudis. Hindi dapat nga makalabot si Maria sa Senda Saragosa. Mahulag na kita. Nagapangabay ako. Umpisahan talang pagpangita sa iya. Masugod na kita subong Marina. Samtang hindi pa ulihi ang tanan. Ang cellphone mo, may nagapanawag. O matuod. Talawon ko kung sino. Sige. Si Kaloy nagapanawag. Ha? Si Sino Kaloy. nga Kaloy? Ang bodyguard ni Trudis nga amigo ko. Siya ang nagapanawag, Marina. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me stop to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kit sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo.